Къухамындӕй зарӕггӕнӕг Цӕрикъаты Ангелинӕ Цӕгат Ирыстоны номӕй архайдта иуӕндӕсӕм дунеон парамузыкалон фестивалы. 11 мин параартистӕй сфӕлдыстадон совет равзӕрста Цӕрикъаты Ангелинӕйы. Конкурсы архайынмӕ сӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой нӕ бӕстӕйы 85 регионӕй. Мадзал аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, фестивалы архайджытӕ кӕд се нӕниздзинад хъыгдард у, уӕддӕр арӕхсынц кафынмӕ, зарынмӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ дзурынмӕ. Уымӕ гӕсгӕ конкурс нӕ, фӕлӕ фестиваль сарӕзтой, цӕмӕй алы архайӕгӕн дӕр йӕ курдиат раргом кӕныны фадат уа. Цавӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ ма бафтыд Цӕрикъаты Ангелинӕйы къухы, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Йӕ зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтӕ къухамындӕй. Ахӕм курдиаты хицау у Цӕрикъаты Ангелинӕ. Хӕрзӕрӕджы сыздӕхт дунеон парамузыкалон фестивалӕй. 11 мин пары артисттӕй сфӕлдыстадон совет равзӕрста Цӕрикъаты Ангелинӕйы гала-концерты архайынмӕ. Мадзал арӕзт уыд Мӕскуыйы. Чызджы зӕрдӕ цины ӕнкъарӕнтӕй ныр дӕр ма дзаг у. Тынг тыхстӕн, фӕлӕ мыл стыр хӕсӕвӕрд уыд, уымӕн ӕмӕ Цӕгат Ирыстонӕй минӕвар уыдтӕн. Уый мӕнӕн уӕлдай кад уыд. Акодтон зарӕг Алания, зӕгъгӕ. Парамузыкалон фестивалы Цӕрикъаты Ангелинӕ Цӕгат Кавказӕй иунӕг архайӕг уыд. Уый ӕнцон хъуыддаг нӕу. Чызджы фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты Цӕгат Ирыстоны минӕварад. Ангелинӕ фестивалы ног хӕлӕрттӕ кӕй ссардта, уый дӕр ын тынг ӕхсызгон у. Чызг куыд зӕгъы, афтӕмӕй кӕрӕдзийӕн ныфс уыдысты, сӕ музыкалон номыртӕм ивддзинӕдтӕ дӕр хастой. Захотели нам помочь. Нӕ музыкалон номыр равдисынмӕ нӕм фӕкастысты. Иууылдӕр рацыдысты иухуызӕн уӕлӕдарӕсы. Адӕмы зӕрдӕтӕ балхӕдтам, суанг ма нын лӕугӕйӕ къухӕмдзӕгъд сарӕзтой. Фестивалы архайджытӕ адӕмы рӕгъмӕ рахастой зарджытӕ, кӕфтытӕ. Сӕ курдиат раргом кӕнынмӕ се нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕй у, уый дӕр сӕ нӕ баурӕдта. Уый форумы сӕйраг нысан у. Подобные фестивали очень важны для нас. Ахӕм фестивальтӕ ахсджиаг сты. Ӕз ацы скъолайы рагӕй кусын. Раздӕр-иу сывӕллӕттӕ къухамонды хуызы зарын нӕ куымдтой. Фӕлӕ ахӕм мадзӕлттӕ аразын куы райдыдтам, уӕд фӕсивӕды фестивальты архайын бафӕндыд. Цӕрикъаты Ангелинӕ ма ацы фестивалӕй уӕлдай архайдта Калугӕйы ӕмӕ Костромайы облӕстты. Уым Ангелинӕ акодта Тучи в голубом, зӕгъгӕ, зарӕг. Къухамындӕй зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтӕ равдисын тынг зын у. Бӕстонӕй йӕм бацыдысты ӕмӕ йын рауад. Ӕппӕтдунеон парамузыкалон фестиваль фыццаг хатт 2009 азы сарӕзтой. Уыцы аз нӕ бӕстӕйы снысан кодтой иухуызон гӕнӕнты аз. Ныр форум цӕуы ӕрвылаз Уӕрӕсейы регионты хъӕппӕрисӕй. Уазиты Зӕлинӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ.